Dan sekarang kita unboxing coba dan bagaimana review kualitas suara yang TWS dihasilkan Aircar dari Bumblebee. si TWS Kualitas Aircar suara buat Bumblebee. kecewa. Part Dan 11. kita sudah siapkan di sini untuk musiknya No Copyright Song by On and On dari Kartun. Oke, sudah playing ya. Di sini musiknya langsung aja kita fullkan. Ya, di sini untuk suaranya ya sangat disayangkan untuk TWS di bagian sisi kirinya itu tidak menyala ya, tidak normal. Jadi dalam keadaan mati, jadi TWS ini diterima dalam keadaan cacat. Dan untuk suara ya ala kadarnya ya. Jadi kita tidak merekomendasikan untuk TWS ini. Tapi tetap berfungsi dengan normal untuk yang bagian kanan tanpa ada kendala sama sekali.